Msye Charles Bastienne, Charles De Commarmond, eskize. E sa fwa si, ler mon gete, se en linyon. Trwa parti avek en endepandan ki'n ganny mazorite. E mon konn osi frazilite bann tel linyon dan listwar politik lemonn. Annou pa pil lo personn, Mr Speaker, sir. Mr Speaker, permet mwan dabor pour felisit ou pour ou lapwentman konman Speaker. Nou'n fer en parkour istorik ansanm e mon enn parmi bann dimoun ki konn ou abilite, spesyalman pandan bann dernyen, nou apel li bann dernyen mwan, kot nou'n la lo kote kanmarad pour epol kanmarad, malgre tou bann lesey pour sey diviz nou. Letan mon pe felisit ou, mon napa okenn dout ki nou Lasanble Nasyonal ozordi i annan li en Speaker ki pou met sa proper decorum. E mon konnen osi ki konman en Kretyen, ou pou met devan bann valer ki Ton Paul avek Madanm Pillay in met anndan ou. E I'm sure kot zot ete ozordi, looking down, they must be proud. Mr Speaker, mon napa okenn dout ki ou pou fer en travay formidab. Ou lekip isi kot Lasanble, zot pou la pour zot epol ou. Me mon kapab osi lo lapar nou lekip isi, nou lekip LDS, Linyon Demokratik Seselwa, mon anvi asir ou nou full sipor, nou full kolaborasyon, e alor nou kapab dir avek ou, ou kapab kont lo nou. E mwan lo mon kote mon dir avek ou, every blessing dan sa misyon nob ki ou'n pran a sa laz pour kontinyen dan sa laliny diplomatik e anmenmtan osi pour fer nou pei avans pli devan. Mr Speaker, permet mwan pour osi dir ki dan sa Lasanble Nasyonal, i annan de regroupman politik. I annan en regroupman politik ki apel Parti Lepep e i annan en lot regroupman politik ki form mazorite dan sa Lasanble ki apel LDS. Annou, o komansman sa Lasanble, pa sey diviz larealite, pa sey penn en lot realite. Ozordi, se Linyon Demokratik Seselwa ki form lamazorite dan sa Lasanble e dan nou pei. E nou, sa bann zonm ek fanm ki asiz otour sa latab, nou'n vin travay pour nou pei Sesel. Nou ti al dan sa eleksyon avek en manifesto ki ti dir, fer li ou Lasanble. E la deswit, Mr Speaker, mon anvi dir avek ou e avek lepep Seselwa ki dan sa Lasanble Nasyonal nou pe vin travay. Nou napa letan pour nou gate avek bann lensilt personnel, avek bann latak. Nou, lo nou kote, nou anvi travay pour nou pei. Nou anvi fer nou pep konnen ki pou dir sa Lasanble i zot Lasanble. Sa Lasanble i pou sa landrwa kot nou pou adres bann size nasyonal pour fer sir ki sak zanfan ki respir son premye breath dan nou pei, oubyen nenport ki landrwa kot i viv, me ki en Seselwa, ki pou dir sa pei i bezwen vin pour li, otan ki pour nou, otan ki pour sakenn parmi nou. Alor, letan nou pe koz lo sa travay, nou anvi konmans travay deswit. E bann pwen ki nou'n met dan nou manifesto, se bann pwen ki deswit nou pou konmans met devan pour nou koze. E la mon repran ou bann parol pandan ou diskour, kot ou'n koz lo linite nou pep. E la mon anvi dir avek ou, Mr Speaker, enn bann premye Mosyon ki nou pou mete, se letablisman en Komisyon lo Laverite ek rekonsilyasyon nasyonal dan nou pei. Nou bezwen konn laverite pour nou kapab avans devan, pour nou kapab konnen kwa ki'n may nou zanbek dan lepase, afen ki nou pa fer menm fot, pour nou retrouv nou dan menm divizyon, dan menm sitiasyon difisil. Dan nou leker, Mr Speaker, ankor enn fwa, egzakteman parey ou'n dir, napa vanzans. Napa vin rod fer ditor personn, me se rode ki mannyer nou pou viv konman frer. Parey sanson defen Jimmy Mancham ti dir, annou viv konman frer. Napa plas pour nou annan okenn divizyon. Sa i pou enn bann keksoz ki nou pou fer. Dezyenmman, wi, nou bezwen fer fas avek sa fleo, sa fleo koripsyon. E akoz i enportan pour nou fer fas avek li, se parski koripsyon i anpes tou zanfan Seselwa benefisye. Koripsyon i permet ki i annan plis ki 40% nou popilasyon ki pe viv dan lapovrete. Alor, nou, nou pou vini pour nou fer travay e ankor enn fwa, nou pou fer en komisyon ki pou adres size koripsyon pour fer sir ki larises nou pei i ganny partaze avek tou nou zanfan. Letan nou pe koz larises nou pei, nou pe koz nou pei, linite, fodre pa ki sa pei dezorme i ganny divize ant ek nou e pa ek nou. Fodre pa ki dimoun, serten i kapab ganny lanplwa, i kapab bouze, tandis ki lezot i ganny kit deryer. Fodre ki Sesel i vin vreman pour tou Seselwa. Alor, pour montre nou serye, en lot komisyon ki deswit nou pou demande ganny etabli dan sa Lasanble Nasyonal, se enn ki pou ouver son laport pour ki nenport Seselwa ki santi i ganny viktimize, ki santi ki i pe ganny met lo kote, i pou kapab vin devan nou Lasanble pour li fer tande son lavwa, afen ki okenn dimoun dan nou sosyete ki pe rod kontinyen avek sa prensip ki'n egziste pandan tro bokou letan, nou ava kapab remedye sa pour ki nou pep i ava avanse. Donk, dan nou manifesto, nou pou pran tou bann size, nou pou met zot lo latab e nou pou fer sir ki sa Lasanble i vin pour lepep Seselwa. Lepep Seselwa in dir nou en keksoz tre kler, Mr Speaker. In dir avek nou, i anvi ki tou bann leaders politik, tou bann regroupman politik i travay pour son byennet. E alor, nou lo nou kote, nou pou fer sa ki lepep Seselwa in demann nou pou fer. E la, mon ava ekspekte ki pou dir i ava annan kolaborasyon serye, etrwat avek bann manm lo kote Parti Lepep. Nou anvi dir avek zot, annou apros sa travay avek en lespri ouver. Annou apros sa travay tout an gardan an kont sa ki lepep Seselwa in dir avek nou. Annou pa sey may zanbek kanmarad, me annou rod bann standar ki pli o posib. E la zisteman, akoz nou dan en sitiasyon koabitasyon, mon espere ki deswit, lo kote Legzekitiv, i ava annan letablisman en komisyon pour ki nou ava kapab zwenn regilyerman pour nou regard bann lalwa ki pei i anvi pase, parski se nou ki mazorite pour nou kapab donn nou pei bann meyer lalwa. Nou ava kapab regard plan gouvernman pour nou fer sir ki ankor enn fwa, se bann plan ki meyer pour nou pei. Alor, ozordi, nou lo nou kote, LDS, nou pe dir avek lepep Seselwa, Mr Speaker, nou pe vin travay pour Sesel e pour tou Seselwa. E dan okenn moman kot nou santi lentere lepep pa pe ganny pran o serye, nou pou koze. Nou pou koze e nou pou fer sir ki keksoz i redrese. An sa ki konsern bidze, enn bann size ki ti leve pandan kanpanny elektoral, nou anvi ozordi ofisyelman dir avek lepep Seselwa ki nou dan LDS, nou napa okenn lentansyon blok okenn Bidze. Sel keksoz ki nou anvi, se ki sa Bidze i byen ganny depouye, parey nou dir an Kreol. Nou ava regard tou bann sif pour nou retir gaspiyaz, retir bann eleman koripsyon, pour ki nou pep i ava ganny en Bidze ki meyer e ki larises sa pei i ava vreman ganny partaze. Alor nou anvi kree en nouvo Sesel, en nouvo Sesel kot tou Seselwa i ava mars latet anler, tou Seselwa i ava fyer e tou Seselwa i ava kapab dir, Bondye beni mon pei, akoz sa i mon pei, i nou pei, sa Sesel. Me an terminan, Mr Speaker, pour mwan ozordi i vreman en loner pour retourn dan sa Lasanble koman Leader Lopozisyon, e mon remersye mon bann koleg dan LDS ki'n konfye mwan sa responsabilite. Me la mon anvi zis dir ki mon parkour dan Lasanble Nasyonal in enn ki enteresan. An 1993, mon ti komans koman sel manm dan Lopozisyon dan mon parti. Me apre sa, letan mon ti retournen, mon ti retourn an 1998 avek trwa manm, ti'n ogmante. An 2006, nou ti retourn avek 11 manm. Ankor enn fwa, ti annan en progresyon. An 2011, parey zot konnen, nou ti boykot eleksyon pour nou al fer sa travay ki ozordi in abouti. E an 2016, i vreman en loner pour mwan koman Leader Lopozisyon retourn avek en lekip ki form en mazorite, 19 manm LDS. Mr Speaker, avek sa bann parol, mon anvi ankor enn fwa reasir ou nou langazman, nou travay, nou'n komanse, nou annan en long parkour pour nou fer pour sa pti bizou ki nou kontan. E mon swet ou ankor enn fwa, Mr Speaker, Sir, every blessing e tou kouraz. E parey Lerwa Salomon, demann bokou lasazes. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi Lonorab Ramkalawan.